Elva Sukorautsepa tänava kolm kinnistu detailplaneeringu vastuvõtmine, avaliku väljapaneku ja avaliku arutelu toimumise aja välja kuulutamine. Kalev Kristola. Lugupeetud volikogu on valminud siis Elvas Sukorautsepa tänava kolm kinnistu detailplaneeringu projekt või siis õigem öelda. Et paluks siis lubada võtta nüüd vastu ja panna siis panna teda avalikule arutelule, siis teada saada rahvaarvamust. Paluks saab sul vastu võtta. Aitäh, küsimused. See on üks krunt, on see krunti sisse käis see käe vaja asja. Seal, et tähendab, et see kinnistu läheb üle, aga tegelikult on ette nähtud, et see jõgi jääb piiriks, et see tagumine maatükk, see tagumine ots, mis üles on vähe, või vaata sisse tuleva kanali, no, võõrandatakse tasuta Elva linna. Nii, on veel küsimus. Jah, jah. Siin on üks, jah, üks huvitav märge on, et muidu ei ole nagu keskkonnaamet pidanud vajalikuks seda strateegilise, keskkonnamõju strateegilist hindamist, aga eelise andmetel on seal siis teise kaitsekategooria liigi veel, et see niimoodi toob, et on elu- ja toitumispaik ja seda on planeeringus seatud nõu, et planeeritav ala säilitatakse maksimaalselt metsala koos alusmetsaga, mis on tore muidugi, alusmetsa sellel nahkkiire liigil vaja eriti ei ole, aga kui juhtub, et seal on mõnes vanas hoones tema esis koloonia, siis see kohe võib muuta kogu selle. Hetkega, jah. Aga see võib välja tulla. Nii, aitäh info eest ja kas on meil küsimusi kommentaare märkudel? Ei ole, panen siis eval inimelt otsuse eelno Elvas Sukorautsepa tänav kolm kinnistu detailplaneeringu vastuvõtmine avaliku väljapaneku avaliku arutelu toimumise aja välja kuulutamine. Hääletusele, kes on selle otsuse poolt, paneme käega märku alla. Kustest poolt otsus vastuvõetud.